Robert Beco, un homme heureux. Dans ses yeux, il avait des jardins et des châteaux. De son cœur jaillissaient des princesses et des jets d'eau, des enfants qui riaient et qui faisaient du vélo. J'avais devant moi un homme heureux. Ça se voyait, se sentait, c'était clair comme de l'eau. Il n'était pas pareil, il brillait comme un soleil. J'en avais les larmes aux yeux. J'avais devant moi un homme heureux. Vous pensez si je m'en souviens de ce gars qui avait l'air de rien, à part les ailes à ses souliers? On s'est assis sur le trottoir, les gens défilaient sans nous voir. Je ne suis pas allée travailler et il m'a raconté sa vie et il m'a expliqué la vie, comme si j'étais son seul ami. Dans ses yeux, il avait des jardins et des châteaux, de son cœur jaillissaient des princesses et des jets d'eau, des enfants qui riaient et qui faisaient du vélo. J'avais devant moi un homme heureux. Ça se voyait, se sentait, c'était clair comme de l'eau. Il n'était pas pareil, il brillait comme un soleil. Faut dire qu'il me fascinait. J'avais devant moi un homme heureux. Je pensais qu'il exagérait et que ses ailes à ses souliers, c'était rien que pour m'embêter. Comme j'avais envie de le tuer, j'ai dit qu'un bateau m'attendait. Et puis je suis partie à pied. Il s'était bien moqué de moi. Pour sûr, il ne m'y reprendrait pas. Mais quand je suis rentrée chez moi, dans ma chambre, il y avait des jardins et des châteaux. De mon lit jaillissaient des princesses et des jets d'eau. Et des enfants qui riaient et qui faisaient du vélo. J'avais devant moi un homme heureux. Ça se voyait, se sentait, c'était clair comme de l'eau. Ça montait, ça venait. J'ai des ailes à mes sabots. Le bonheur, c'est contagieux. Tu as devant toi un homme heureux.